Кашни чӗрӗ чуна хӳтлӗх кирлӗ. Пурте пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Пурне те тимлӗх уйӑрмалла. Кашни ҫыннӑн чунпа та, шухӑшпа та ырӑ, илемлӗ пулмалла. Аслӑ вӑрман пек пысӑк, юханшыв пек мӑнаҫлӑ салампа Чӑваш Ен наци куравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусем патне куҫар. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Людмила Анатольевна Гаврилова 1961 ҫулхи Раштавӑн 16-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче бригадир ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗ Анатолий ӗмӗр тӑршшӗпе гвардеец колхозра тӑрӑшнӑ. Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. Амӑшӗ Вера та колхозрах вӑй хунӑ. Ашшӗпе амӑшӗ тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Асли Владимир, шел пулин те, чире пула 2018 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Рая, Галина, Людмила хӗрӗсем тӗрӗс-тӗкел пурӑнаҫҫӗ. Ачисене тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратма пултарнӑ. Людмила 1982 ҫулта кӳршӗ ял каччипе Валерипе ҫемье чӑмӑртанӑ. 1983 ҫулта вӗсен Валентина, 1988 ҫулта вара Ирина хӗрӗсем ҫуралнӑ. Людмилӑпа Валерий килӗштерсе пурӑннӑ, ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ. Ҫемье пуҫӗ Йӗпреҫ районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшрӗ. Шел пулин те, 2007 ҫулта унӑн пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттерме Людмилӑна Перасковья хунямӑшӗ пулӑшрӗ. Миша кӗрӳшӗ те нумай тӑрӑшрӗ. Арҫын ӗҫӗсене йӑлтах хӑйӗн ҫине илчӗ. 2005 ҫулта ҫут тӗнчене пӗрремӗш мӑнук Никита килчӗ. Ӑна аслӑ хӗрӗ Валентина парнелерӗ. 2012 ҫулта вара Ирина хӗрӗ Игоре, 2017 ҫулта Янӑна кун ҫути кӑтартрӗ. Пурнӑҫра ҫӗр тӗрлӗ пӑрнӑҫ теҫҫӗ. Хура-шурне сахал мар астиврӗ анне. Амӑшне, хунямӑшне, ашшӗне ҫухатрӗ. Ҫак йывӑр самантсем чунра тарӑн йӗр хӑварчӗҫ. Халӗ Людмила хӑйӗн вӑхӑтне юратнӑ мӑнукӗсемпе ирттерет. Пӗчӗкскерсем ӑна тунсӑхлама памаҫҫӗ. Пӗрлех ют чӗлхесем вӗренет, интернет уҫлӑхне те тӗпчет. Никита мӑнукӗ Мускавра программиста вӗренет. Игорь виҫҫӗмӗш класра ӑс пухать. Яна ача садне ҫӳрет. Мишӑпа Максим кӗрӗвӗсем те Людмила Анатольевна питӗ юратаҫҫӗ. Унӑн сӗнӳ-канашӗсене итлеҫҫӗ, тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑхпа, ҫӑлкуҫла тапса тӑракан вӑй-хӑватпа ӗмӗтсен сукмакӗпе нумай ҫул хавхаланса утма сунатпӑр сана. Хитре хӗвеле хура пӗлӗтсем карса илсен те, Асамат хӑйӗн кӗперне илемлӗн тӗрлесен те пӗлӗнеҫҫӗ. Эпир яланах санпа, хурлӑхне те, савӑнӑҫне те пӗрле пайлама хатӗр. Юрататпӑр, хаклатпӑр та хисеплетпӗр. Илемлӗ юра йышӑнса илме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен килне эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑклӑн чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен юхаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя савни санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ашытамра. Эп сансӑр сывлама манап мана та пурӑнма. Шак-шак-шак айван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пулсавни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Чӗре. Хаклӑ атте-анне, ырӑ тус-тӑван, шанчӑклӑ юлташ, юратнӑ савнӑ мӑшӑр ҫумра пулнинчен пахи нимӗн те ҫук пуль. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пынине мӗн ҫиттӗр? Ӑслӑ та ырӑ канаш парса, ӑшӑ сӑмах каласа йӑпатни темӗнле эмелтен те паха. Эпир хамӑрӑн мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, куккана Николай Сергеевич Толстова 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пысӑк телей, ҫирӗп сывлӑх, юрату, ҫутӑ пуласлӑх, чунра ӗмӗрхи ҫамрӑклӑх сунатпӑр. Юнашар шанчӑклӑ туссем пулччӑр, енчӗкре укҫа хушӑнтӑр. Килте вара хӑтлӑх, савӑнӑҫ, ӑшӑлӑх вырӑн тупчӑр. Николай Сергеевич Комсомольски районӗнчи Эткер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1951 ҫулхи Раштавӑн 18-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван ӳснӗ. Ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл. Шкул пӗтерсен Комсомольски райпо тытӑмӗнче водительте ӗҫлеме пуҫланӑ. 18 ҫула ҫитсен ҫар хӗсметне кайнӑ. Салтакран таврӑнсан 46 ҫул водительте тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе Галина Васильевнӑпа икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ӳстернӗ. Халь вӗсен ултӑ мӑнук ӳсет. Кӑҫал аттесен кунӗнче район пуҫлӑхӗн аллинчен чи лайӑх атте хисеп хутне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Толстовсем кирек хӑҫан та килен-каяна тӑван-пӗлӗше хапӑл туса ӑшӑ йӑлкӑлпа тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Хисеплӗ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, эпир сана малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса пырать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйсах тӑратпӑр. Ҫакӑ пире кулленех ҫирӗп вӑй-хӑват парса тӑрать. Аллусем сан чӑн та ылтӑн. Кӑмӑлу сар ҫу пекех. Ӗҫӳпе тӗлӗнтеретӗн, мухтанатпӑр ҫемйипех. Пурӑнсам ӗмӗр сывӑ, пире тӗрек ҫунат парса. Каламалли сӑмахсем питӗ нумай, ҫывӑх ҫыннӑмӑра пурте хисеплетпӗр, юрататпӑр. Ырӑ сунса мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кӗрешӳпе кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, ытти ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ. Авалатан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ. Авалатан пыракан йӑлапа ман хут купӑс сасси эп сана каласси итлесемччӗ савни итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑнӑланса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑнӑланса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пола тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ сапалать ҫутине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑш тарах савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑш тарах савнине. Ман хут купӑс сассием сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, угольча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, угольча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Угольча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Угольча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Угольча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, Угольча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Угольча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Угольча умне кӗҫӗр килсем. Хаклӑ редакци, паянхи хӗллехи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑма, юратнӑ аннене Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зоя Филимоновна Петровӑна 85 ҫултарни ятпа саламласшӑн. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр 1936 ҫулхи раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ултӑ ачаран часли тата ачалӑх ҫулӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ пирки хура-шур йывӑрлӑх нумай курнӑ, тӳснӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен ял каччипе Егор Миронович Петровпа пӗрлешсе ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне мӗн ачаран тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен пулнӑскер, хӑйӗн тӑван ялӗнчи выльӑх-чӗрлӗх ферминче мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайиччен вӑй хурса ӗҫлерӗ. Тав ҫырӑвӗсемпе Хисеп грамотисем илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫулӗсем пур пулсан та анне кил-ҫурта тӗреклӗ тытса тӑрать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, куҫ тулли пахча ҫимӗҫ туса илет. Эпир унпа ҫав тери мухтанатпӑр. Пире ӑс парса вӗрентсе каланӑ сӑмахсемшӗн, кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пулӑшма тӑрӑшнӑшӑн сана сума суса пуҫ таятпӑр. Хаклӑ ҫыннӑма эпир тав сӑмахӗ калатпӑр, канлӗ ватлӑх, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Пире савӑнтарса тата нумай ҫул пурӑн. Санӑн вучаху нихӑҫан та ан сӳнтер. Эсӗ пирӗн чи хаклӑ пуянлӑх. Пурнас ҫулу вӑрӑм пултӑр. Анне пулсан пурнӑҫ тулӑх та илемлӗ. Пирӗнтен юрӑ-салам йышӑнса илсем. Саламлаканӗсем ывӑлӗсем, хӗрӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, ҫывӑх юлташӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм, сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм, сан умра. Юрӑ ман парне сана валли, анне. Аннеҫӗм, ах, анне, япала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра аннене, кукамая, йӑмӑка Вӑрнар районӗнчи Кайри Тукай ялӗнче пурӑнакан Елена Федоровна Васильевӑна ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл раштав уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 51 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ уявпа тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр сана аннеҫӗм. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Нумай ҫул тӑван килӗшне упраса пурӑнсам, пире кӗтсе илсе ӑсатса яма кӑмӑлу яланах ырӑ пултӑр. Тепӗр чухне асӑрхамасӑр кӳрентернӗшӗн каҫару ыйтатпӑр. Аттепе иксӗре пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Салампа виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, ултӑ мӑнукӗ, мӑшӑрӗ, аппӑшӗ Галина. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. С днем рождения дорогого и любимого мужа, папу, дедулю Николая Михайловича. Николай Михайлович родился в селе Акрамово-Сундырского, а ныне Моргаушского района. 14 декабря 1937 года в семье крестьян Михаила Терентьевича и Матрены Никитичны четвертым ребенком. Еще до рождения сына по доносу односельчанина Михаил Терентьевич был репрессирован. Кому-то не давало покоя добротное крепкое хозяйство. Не довелось отцу увидеть младшего сына. В 1942 году Михаила Терентьевича не стало. Трудное детство выпало на поколение детей войны. Такая же тяжелая участь была и у Николая. Закончив восьмилетку в селе Маргауше, Николай Михайлович отправляется учиться в ФЗО города Кемерово. Отслужив на Дальнем Востоке 3 года, возвращается в Чебоксары, устраивается в строительное управление, где и встречает свою судьбу – девушку по имени Антонина. 26 октября 1961 года – день рождения семьи Ярабаевых. Трудно было молодым в начале совместной жизни. Помощи ни от кого не было. Надежда только на себя. Родились дочери Альбина и Марина, сын Алексей. Многие помнят их добрые дела. И тому подтверждение слова благодарности, прозвучавшие на золотой свадьбе в 2011 году. Было много гостей, все веселились от души, танцевали, пели. А в далеком октябре 1961 года этот день был намного скромнее. После росписи в ЗАГСе жених и невеста каждый пошел в свое общежитие. 26 октября этого года Николай Михайлович и Антонина Николаевна отмечают 60 лет совместной жизни, бриллиантовую свадьбу. Дети Альбина, Марина, Алексей и сноха Ирина, внуки Антон с женой Ольгой и Артем, внучка Александра, правнучка Полина поздравляют папу и маму, дедулю и бабулю с этим замечательным событием и признаются в большой любви и благодарности и желают здоровья. Вы самые замечательные. Ваше отношение друг к другу, к детям, внукам, родственникам – это пример молодых. Просим для Николая Михайловича и Антонины Николаевны, чтобы звучала песня «Мӑшӑрӑм сана савса». Тӗлӗнмелле пурӑнаҫҫӗ ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусӑм эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн таппи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн таппи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Ырӑ кун пултӑр чӑваш телекуравӗнче вӑй хуракансем. Эпир паянхи кун ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ Патӑрьелӗнче пурӑнакан хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хуньӑма, пӑятӑма Николай Иванович Макарова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чӗререн шыраса тухакан чӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласшӑн. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та хисеплӗ мӑшӑрпа, аттепе, асатте-кукаҫипе савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр. Унӑн ырӑ кӑмӑлӗ пире пурнӑҫра пулӑшса пырать. Аттеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи юратни, чи хисепли, сӗтелӗ ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗрекӳ тус-тӑванпа пуян пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса, тӑванусен хисепне туйса нумай-нумай ҫул пурӑн. Пирӗн аттен Николай Ивановичӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах килмерӗ. Ашшӗнчен ултӑ ҫултах юлнӑскер, унӑн амӑшӗ пӗр хӗрпе пӗр ывӑлне ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшрӗ. Николай Иванович хӑйӗн ӗҫ-пуҫне 1970 ҫулта ял хуҫалӑх техникинче слесарьтен пуҫларӗ. 1971-ре, 1973 ҫулсенче ҫар хӗсметӗнче Германире пулчӗ. Унтан таврӑнсан Мала ял хуҫалӑх техникинче ӗҫлерӗ. Ҫав хушӑрах куҫӑмсӑр майпа ял хуҫалӑх институтӗнче инженер-механика вӗренчӗ. Алла диплом илсен инженер-контролер, машинӑсем юсакан станцире начальник пулса ӗҫлерӗ. 1986 ҫултан 20 ҫул ытла агропромснабра директор пулса вӑй хучӗ. Ӗҫленӗ хушӑра район, республика шайӗнчи хисеп хучӗсене тивӗҫрӗ. Савнӑ мӑшӑрӗпе Вера Васильевнӑпа кӑҫал ҫемье ҫавӑрнӑранпа 45 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа та ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр мӑшӑр кӑвакарчӑн пек шӑкӑлтатса утса тухмалла пултӑр. Ылтӑн, бриллиант туйӗсене кӗтсе илмелле пултӑр. Николай Ивановичпа Вера Васильевна виҫӗ ача ӳстерчӗҫ. Виҫӗ ачине те аслӑ пӗлӳ парса ҫемьелентерчӗҫ. Саша ывӑлӗ Патӑрьелӗнчи полици уйрӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет. Татьяна хӗрӗ ача-пӑча тухтӑрӗнче Шупашкарта вӑй хурать. Ирина кӗҫӗн хӗрӗ Патӑрьелӗнчи тӗп больницӑра тӑрӑшать. Ултӑ мӑнук Кристина, Вадим, Юля, Лиза, Антон, Таня кунсерен савӑнтараҫҫӗ. Аттене сумлӑ уявпа саламлатпӑр, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ эс пуртан. Телей те сывлӑх ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Ылтӑн ҫыннӑмӑр эс пирӗн, савӑнатпӑр эс пуртан. Юбилей саламӗ-йышӑн пирӗнтен чунтан-вартан. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑр, такӑнмасӑр ут та ут. Пуҫӗ ҫийӗн тек йӑл пултӑр, сар хӗвел ҫути ҫап-ҫут. Саламлаканӗсем Вера Васильевна мӑшӑрӗ, Саша ывӑлӗ Света кинӗ, Таньӑпа Ирина хӗрӗсем, Тольӑпа Леша кӗрӗвӗсем, Кристина, Вадим, Юля, Лиза, Антон, Таня мӑнукӗсем, хытӑ-тӑхлачисем, Черновсем, Алякинсем, Илюткинсем, йӑмӑкӗ Роншинсем, Енилинсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем. санапа ҫеҫ пула Эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хаклӑ та юратнӑ аннене Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Раиса Сергеевна Чугаровӑна раштав уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 80 ҫул тутарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Вӗсем ҫемьере тӑваттӑн ӳснӗ. Валентина, Нина, Раиса, Николай ачаран туслӑ пулнӑ. Анне ашшӗне курман. Ӑна 1941 ҫулта вӑрҫа илсе кайнӑ. Шел, вӑл каялла таврӑнайман. Ҫичӗ класс пӗтерсен анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ильич колхозра ӗҫленӗ. Лайӑх кӑтартусемшӗн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. 1962 ҫулхи раштавӑн 18-мӗшӗнче тӑван ялти Алексей Петровичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗрлешнӗренпе 59 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем ултӑ ача пӑхса ӳстернӗ, тӑватӑ ывӑлпа икӗ хӗр. Шел пулин те аслӑ ывӑлӗпе кӗҫӗн хӗрӗ пурнӑҫран уйрӑлчӗҫ. Халӗ анне сакӑр мӑнукпа тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукпа йӑпанса пурӑнать. Аннене эпир юбилейпа саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, тӑван килӗшне упраса пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр курмалла пултӑр. Хастарлӑху ан иксӗлтӗр, ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑн. пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан, ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Чунтан юратнӑ аттепе аннене Комсомольски районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче пурӑнакан Валерий Павловичпа Мария Михайловна Розовсене мӑшӑрланнӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сирӗн сӑн-питӗр яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур таси телей кӳрекенни сирӗнпе пӗр ҫулпа уттӑр. Тайма пуҫ сире пире пӑхса ӳстернӗшӗн, кирлӗ сӗнӳсем панӑшӑн, ӑс парса вӗрентнӗшӗн, ҫемье ҫавӑрма пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн. Эсир ҫумра чухне эпир телейлӗ. Эсир пирӗншӗн яланах ырӑ тӗслӗх. Эпир сире питӗ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир ылтӑнран та пахарах. Малашне те килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса, хавхалантарса, хӑвӑра упраса нумай ҫул пурӑнӑр. Эпир вара хамӑр енчен сире савӑнтарма тӑрӑшӑпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телейсене ахаль мар, Кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, Атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ ханана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Пысӑк савӑнӑҫа сирӗнпе пайлама ирӗк парсамӑр. Раштавӑн 17-мӗшӗнче юратнӑ та хаклӑ анне, Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Барабанова 64 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ӑшӑ чунлӑ аннеҫӗм, чун панӑ тӗпренчӗкӗсенчен, мӑнукӗсенчен ҫепӗҫ салам йышӑнса. Эпир сана пысӑк та туслӑ ҫемьепе ҫулталӑкри пӗлтерӗшлӗ уявпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн кӑмӑлу таса тӳпе пек уҫӑ, йӑл-кулу ҫурхи сар хӗвел пек ӑшӑ, вӑй-хӑвату иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Малашне те ҫавӑн пек пулма сана Турӑ сывлӑх патӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ тӑван-пӗтенрен, тус-юлташран ан татӑлтӑр. Телейӳ яланах пӗрле ҫӳретӗр. Саламлаканӗсем ачисемпе мӑнукӗсем. Аханнеҫӗ манне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасан тӑрашнӑ манша. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр. Эп сана халь вара сире Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑватӑ ҫуратса ӳстерсе варинсе тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Тӗлӗнмелле чӑваш хӗрарӑмӗ пурӑнать пирӗн Чӗмпӗр хулинче. Унӑн асамлӑ аллинче мӗнпур ӗҫ вӗресе тӑрать. Вӑл тунӑ сӑрана ӗҫсе тӑранаймӑн. Вӑл ҫӗленӗ кӗпе тума пӑхса ытараймӑн. Мӗнле хушпу тухья, ҫуха тивет ӑсталать вӑл вак укҫаран. Сӑмах Елена Леонтьевна Урасметова пирки пырать. Вӑл Чӑваш Енре Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкассинчи йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Елена пиллӗкмӗш, вӑл ачаранпа халӑх йӑли-йӗркине курса ӳснӗ. Пӗчӗклех амӑшӗн ҫӗвӗ машинине алла илнӗ. Чӗмпӗре килсен ҫемье чӑмӑртанӑ. Мӑшӑрӗпе Анатолийпа икӗ паттӑр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Асли авланса ашшӗ-амӑшне мӑнук парнеленӗ. Кӗҫӗнни аслӑ пӗлӳ илет. Елена Леонтьевна услам ӗҫне ертсе пырать. Унӑн пушӑ вӑхӑчӗ ҫукпа пӗрех. Апла пулин те вӑл облаҫри чӑвашсен наципе культура автономийӗн пайташӗ. Унта чӑваш хӗрарӑмӗсен комитетне ертсе пырать. Чӗмпӗр чӑвашӗсен пӗр уявӗ те Урасметовсемсӗр иртмест темелле. Вӗсем кашни уявах хӑйсем ӑсталанӑ арча ҫӳпҫипе, чӗре салтӑрпа, хуплу кукӑльпе, пыллӑ сӑрапа, ҫичӗ тӗслӗ кӗрперен пӗҫернӗ пӑтӑпа тата тӗрӗ-эреш курайӗпе тухса илемлетеҫҫӗ. Чӗре сарча таврашне вара мӑшӑрӗ Анатолий ӑсталать. Мӗнпур ӗҫре вӑл тата кӗҫӗн ывӑлӗ пӗрремӗш пулӑшакансем. Ҫаплах Елена тӑмран тунӑ савӑт-сапана чӑваш эрешӗпе илемлетме ӑста. Кӗпе саппуна вара Елена асламӑш арчинчи килте тӗртнӗ пиртен ӑсталать, пуян тӗрӗпе илемлетет. Елена Леонтьевна Чӑваш Енри тӗрлӗ конкурссенче хастар хутшӑнать, чыслӑ дипломсемпе таврӑнать. Кӗҫех Чӗмпӗрте те тӗрӗ куравӗ иртмелле унӑн. Раштавӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче Елена Леонтьевна 51 ҫул тутарнине палӑртать. Эпир Палнай фольклор ушкӑнӗ ентешӗмӗре, юлташӑмӑра юбилей ячӗпе саламласа Елена юрлакан хамӑр репертуарти Хурамара пӗкӗ авакана юрӑпа саламлатпӑр. Елена, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, ӑнӑҫу, телей тата вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫӳрес мар ытла шалтӑр-палтӑр, ай, ҫӳрес мар. Атте-анне ятне, ай, ярас мар, атте-анне ятне, ай, ярас мар. Атте-анне ячӗ, ай, пин сумлӑ, атте-анне ячӗ, ай, пин сумлӑ. Тата хамӑр ятсем, ай, ҫӗр сумлӑ, тата хамӑр ятсем, ай, ҫӗр сумлӑ. Нумай-нумай пӗтет, сахал ҫитет, нумаях та пӗтет, сахал ҫитет. Ай-яй-лю, Пӗрле пурӑннине, ай, мӗн ҫитет, пӗрле пурӑннине, ай, мӗн ҫитет. Ай-яй-лю, ай-лю, Ай-яй-лю, ай-лю, Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансене хӗрӳллӗ салам. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, асаннене, аппана, Канаш районӗнчи Маяк ялӗнчи 1956 ҫулхи Раштавӑн 15-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Мария Маркеловна Савовӑна 65 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх халаллатпӑр. Ӑнӑҫу телей сунатпӑр, чунтан савса тав тӑватпӑр. 1974 ҫулта Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикине вырнаҫса тивӗҫлӗ канӑва тухиччен унта вӑй хунӑ. 1980 ҫулта Муркаш районӗнчи Ҫӗньял Аринина ял каччипе Адий Геннадьевичпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе, ҫитӗнтерсе, аслӑ пӗлӳ парса ҫемьелентерсе мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ывӑлӗсем ҫул-йӗр тунӑ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Мария Маркеловна фабрикӑра ӗҫлесе яланах малти ретре пулнӑ. Ӑна тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ, соцӑмӑртусенче ҫӗнтернӗ. 2004 ҫулта Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Авӑн уйӑхӗнче пирӗн ҫемьешӗн пысӑк ҫухату пулчӗ. 90 ҫулхи амӑшӗ, кукамай, асанне ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Пирӗн Мария Маркеловна килте халь алӑ усса лармасть. Пахчинче темӗн те ӳстерет, чечексем те кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Сӗтел тулли тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме ӑста, кукӑль ҫӑмах пӗҫерсе ҫитерме юратать. Эпир ӑна яланах ҫирӗп сывлӑхпа телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем Адий Геннадьевич мӑшӑрӗ, Женя ывӑлӗ, Лена, Даша, Руслан ывӑлӗ, Ирина, Артем, Родион, йӑмӑкӗ Зоя Маркеловна хӑйӗн ҫемйипе, Юрий шӑлӗ хӑйӗн ҫемйипе, шӑлӗ Алексей Маркелович хӑйӗн ҫемйипе. Раштавӑн ҫирӗмӗшӗнче Ваня мӑнукӗн вунӑ ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫемьене ҫак кунсенче ырӑ хыпар ҫитрӗ. Кӗҫӗн мӑнукӗ ҫут тӗнчене килчӗ. Ҫак ырӑ сӑлтавпа та ӑшшӑн саламлас килет. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр. Раштавӑн вунтӑваттӑмӗшӗнче хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне пирӗн хаклӑ та юратнӑ анне Светлана Васильевна Сапожникова кӗтсе илчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. 1974 ҫулта вунӑ класс пӗтерсен Шупашкарти суту-илӳ училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен Канаш хулинче сутуҫӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1979 ҫулхи пуш уйӑхӗнче качча тухнӑ. 1981 ҫулта ҫамрӑк ҫемье Чӗмпӗр тӑрӑхне пурӑнма куҫнӑ. Халӗ те унтах пурӑнаҫҫӗ. Василий Николаевич мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем те мӑшӑрланӑ ӗнтӗ. Ултӑ мӑнук парнеленӗ. Икӗ кӗҫӗн мӑнук ӳсни чи пысӑк телей мар-и тата? Нумай ҫул выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫленӗскер сахал мар хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫнӗ Светлана Васильевна. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та мӑшӑрӗпе ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, пушӑ вӑхӑтра ҫыхма, ҫӳреме те юратать. Юпа уйӑхӗнче аттен те 61 ҫулхи юбилей пулчӗ. Ӑна та чӗререн саламласа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Тавах сире хисеп те хаклӑ аттепе анне пире ҫӳреме вӗрентнӗшӗн. Паянхи кун та пур енчен те пулӑшса пыма тӑрӑшнӑшӑн. Эпир сире ҫирӗп сывлӑх, пысӑк телей, нумай ҫул пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пӗр-пӗрне малашне те упраса пурӑнӑр. Ҫулсем иртеҫҫӗ сисӗнмесӗр. Анчах та эсир уншӑн ан кулянӑр. Ырӑ кӑмӑлӑршӑн тав тӑватпӑр. Пулсамӑр пирӗнпе ялан. Чӗререн юратса ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх юлташӗсем. Чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене хаклӑ ҫыннӑмӑра Николай Михайлович Иванова юбилейӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Раштавӑн вунпиллӗкмӗшӗнче Комсомольск районӗнчи Хирти Мӑрат ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Салтакран таврӑнсан Ольга Дмитриевнӑпа ҫемье ҫавӑрса Каҫал ялӗнче пурӑнма пуҫланӑ. 27 ҫул тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Николай Михайлович полици тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ канура та ӗҫсӗр ларман вӑл. Казначейство хуралӗнче 14 ҫул ӗҫленӗ. Икӗ ывӑл ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ ывӑлӗсемпе кинӗсемпе тата ултӑ мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Николай Михайлович питӗ ӗҫчен ҫын, нихӑҫан та ахаль ларма юратмасть. Ҫулла вӗлле хурчӗсемпе пахчари ӗҫпе киленет. Мӑшӑрӗпе ӑнланса пӗр-пӗрне итлесе пурӑнаҫҫӗ, яланах ачисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак уявпа саламласа мӑшӑра аттене, асаттене юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӗмӗр сукмакӗ такӑр пултӑр. Саламлаканӗсем Сергейпа Женя ывӑлӗсем, Светланӑпа Ирина кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ, виҫӗ йӑмӑкӗ, пиччӗшӗ тата мӗнпур ҫывӑх та хаклӑ тӑванӗсем. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлса Эпир сӑмах татса чысан Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякра. Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякра. Сана сана камтивре палана Шап-шурӑ чечекӗ ӳкрӗ ҫӗр ҫине. Ҫавна эс пӗлетӗн-ши, ҫавна эс ӳсрӗн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Ҫавна эс пӗлетӗн-ши, ҫавна эс туйрӑн-ши тӑван яла килмерӗн кӗркунне. Мана курсан ялан куҫне усать палан, Туять пуль эпӗ саншӑн ҫуннине. Ан ман, савни, ан ман, халь еткерле палан пире кӗтсе упрать ҫырлине. Алман, халь еткерлех палан пире кӗтсе упрать вӑл ҫырлине. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Николай Петрович Цветкова 80 ҫулпа саламлатпӑр. Николай Петрович 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ аттемӗрӗн ҫӑмӑл килмен. Шкулта ҫичӗ класс пӗтерсен вӑл колхозра кӗтӳҫӗре ӗҫлеме пуҫланӑ. Хӗсмете кайса килсен электрикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Заправщикра та тӑрӑшнӑ. 2001 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухсан фермер хуҫалӑхне йӗркелесе янӑ. 27 ҫула ҫитсен пӗр ялти Мария Ивановнӑпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача Лидияна, Юрия, Германа, Людмилӑна, Павела ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ 2001 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак хурлӑха чӑтса ирттерме йывӑр пулчӗ. Ҫапах атте ал усса лармарӗ. 14 мӑнук пурри унӑн чи пысӑк телейӗ. Аттене ӗҫченлӗхне, ырӑ кӑмӑлне, тӑрӑшулӑхне кура нумай хисеп хучӗпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Вӑл яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Ялта ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Вӑл ватӑпа ватӑлла, ҫамрӑкпа ҫамрӑкла пулма пӗлет, нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Кил-хуҫалӑхра тӑрӑшать. Герман ывӑлӗн ҫемйипе хӑтлӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр пирӗншӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илсе кӑмӑллӑн ӑсатса ярать. Тайма пуҫ сана, аттеҫӗм, ҫын тунӑшӑн. Эпир сана юрататпӑр, ҫав тери хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Нумай ҫул савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Тур сана яланах пулӑшса пытӑр. Пиртен юрӑ саламӗ парне пултӑр. Юратса саламласа пур ырлӑха сунатпӑр. Чунтан хисеплесе ывӑлусемпе кинӳсем, хӗрӳсемпе кӗрӗвӳсем 14 мӑнуку. Илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Атте, ларсам эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Утаркасси ялӗнче пурӑнакан Раиса Аверьяновна Михатайкина декабрӗн 19-мӗшӗнче сакӑрӑн пилӗк ҫул тӑрать. Вӑл 1936 ҫулта ҫуралнӑ, вӑрҫӑ ачи. Ҫӑмӑл пулман пирӗн аннен кун-ҫулӗ. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Ҫӑкӑр-тӑвар те ҫителӗксӗр пулнӑ, тумтир те ҫирӗп пулман. Апла пулсан та пирӗн анне ҫитӗнсе хӗр пулсан ҫак ялти пӗр урамри каччӑпа Мишшӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем ывӑлпа хӗр ҫуратса пӑхса ҫитӗнтернӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех Раиса Аверьяновна «Искра» колхоз хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура, ӗҫ ветеранӗ. Ҫулӗсем пур пулсан та пирӗн анне ӗҫчен, пултаруллӑ хӗрарӑм. Килти хуҫалӑхра ывӑлӗпе кинне пулӑшать, арлать, алсеш-нуски ҫыхать. Чуста ҫӑмах пӗҫерессипе пирӗн аннене ҫитекенни ҫук та пулӗ. Раиса Аверьяновна юрлама та, ташлама та юратать. Пирӗн аннен хальхи вӑхӑтра тӑватӑ мӑнук тата пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Вӗсене вӑл пуринчен те ытларах юратать. Хӑнана килессе кӗтет. Эпир аннене, асаннене, кукамая сакӑрӑнпе ҫунтарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн ӑна ҫӗр ҫулччен пурӑнтарас килет, мӗншӗн тесен вӑл пурӑнсан пире те лайӑх. Ватӑ ҫын тӑватӑ ҫын тесе ахальтен каламан пулӗ. Пирӗн вӗсенчен вӗренмелле питӗ нумай. Саламлаканӗсем Вова ывӑлӗ, Надя кинӗ, Светлана хӗрӗ, Гена кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем Олеся, Руслан, Ваня, Миша, кӗҫӗн мӑнукӗсем Сашенька, Эмилия, Кирюша тата Аэлита, тӑванӗсем Конячкинсем, Михатайкинсем, Кашкаровсем, Андрияновсем, Сазоновсем тата Трифоновсем, Пускилсем, Кузьминсем, Долговсем, Севезеркинсем, Моторинсем. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗ. Пирӗн анне, асанне, кукамай Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Каша ялӗнче пурӑнакан Нина Федоровна Головина раштавӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫитмӗлпе ҫул тӑрать. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Волга хуҫалӑхра фермӑра ӗҫленӗ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн чыс-хисепе тивӗҫнӗ. Аннене паянхи кун та манмаҫҫӗ. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи наградӑсене тивӗҫнӗ. Аттепе анне тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Атте пурнӑҫран уйрӑлни икӗ ҫул та ҫитрӗ. Анне халӗ пӗчченех пурӑнать. Эпир, ачисем, кашни канмалли кун ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӑл пире нихӑҫан та пуш алӑпа кӑларса ямасть, хур-кӑвакал усраса пире какайсӑр тӑратмасть. Пахча ҫимӗҫ те ӳстерет. Эпир те аннене пур енчен пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Нина Федоровна тӑванӗсем те, кӳршисем те хисеплеҫҫӗ. Эпир тӑватӑ ывӑлӗпе тӑватӑ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑхӑр мӑнукӗ, аннене, асанне кукамая ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, ҫӑлкуҫла тапса тӑракан вӑй-хӑватпа, ӗмӗтсен сукмакӗпе нумай ҫул хавхаланса утма сунатпӑр. Юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Сывсарать паян те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне. Пирӗн анне кукамай асанне Мария Григорьевна Егорова Вӑрнар районне кӗрекен Ойгас Кипек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ вӑл вунӑ ҫул тултарнӑ ҫулах иртнӗ вӑрҫӑра Мускав хулине хӳтӗлесе хаяр ҫапӑҫура пуҫне хунӑ. Йывӑр пулнӑ Мария Григорьевна амӑшӗпе тата пиччӗшӗпе икӗ кӗҫӗн шӑлӗпе вӑрҫӑ вӑхӑтне тӳссе ирттерме. Пуҫне усман вӑл, «Звезда» колхозра ачаран вӑй хурса ӗҫленӗ. Хӗр пулса ҫитсен арҫынсемпе тан вӑрман каснӑ, тӑшмана ҫӗнтерме пӗтӗм вӑй хунӑ. 1959 ҫулта ял каччипе пӗр колхозрах ӗҫлекен механизаторпа Петр Егорович Егоровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Килӗшӳллӗ ҫемьере хӗрпе ывӑл ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, Мария Григорьевнӑн мӑшӑрӗ, пирӗн атте, асатте кукаҫи Петр Егорович республикӑн тата районӑн чыслӑ механизаторӗ пиртен уйрӑлса кайрӗ. Иртнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн Мария Григорьевна тыл ӗҫченӗ медале тивӗҫлӗ пулчӗ. Нимӗҫ фашистине ҫӗнтернӗ ятпа патшалӑх правительстви ӑна юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Тӑван колхозра тата шкулта ӗҫленӗшӗн Хисеп грамотисем парса ырӑ сӑмахсем каласа чунне ӑшӑтрӗҫ. Ҫулсене парӑнмасӑр Мария Григорьевна мӑнукӗсем валли тӗрлӗрен ҫимӗҫсем лартса туса илет, чӑх-чӗпсем йӑтса пулӑшать. Ял-йышра вӑл хисеплӗ ҫын. Мария Григорьевна раштав уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче 90 ҫул тӑрать. Эпир юратнӑ аннене, кукамая, асанне Мария Григорьевна ҫуралнӑ кунӗпе 90 ҫула ҫитнӗ ятпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телейпе юрату сунатпӑр. Ҫулсене ан парӑн. Хӗр чухнехи пекех ҫирӗп пул. Эсӗ пирӗн ҫӑлкуҫ, тӳпере сарӑ хӗвел, пурӑн эсӗ ӗмӗр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗ, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Елчӗк районӗнчи Вӑрӑмхӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ аппана Зоя Васильевна Кедровӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Никитинӑна 71 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аппа 11 ачаллӑ ҫемьере чи асли. Ӳссе ҫитӗнсен хӗр шутне кӗрсен Акчел ялӗнчи Михаил Антонович Кедровпа пӗрлешнӗ. Вӗсем пилӗк ача ҫуратнӑ. Шел пулин те, пирӗн йысна ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Аппа пилӗк ачапа тӑрса юлнӑ. Ҫапах та вӑл пуҫне усман. Ачисене ӳстерсе ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Пирӗн аппа пурне те йывӑр вӑхӑтра пулӑшу, канашсем парса пулӑшнӑ. Эпир аппана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫуралнӑ кун телей ҫеҫ илсе килтӗр. Хурлӑх ирттӗр айккинчен. Ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чӗререн. Хальхи пекех ырӑ кӑмӑл, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ туйӑм, тус-тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнма ырлӑх-сывлӑх панӑ ҫу, тулли вӑй-халпа инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем Вӑрӑмхӑва ялӗнче пурӑнакан Валентина йӑмӑкӗ, кӗрӳшӗ, вӗсен ачисем, мӑнукӗсем. Шахта хулинче йӑмӑкӗ Елена хӑйӗн ачисемпе, мӑнукӗсемпе пурте ыр сунаҫҫӗ. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗрӗ чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Валентина Прохоровна Веркина хӗр чухнехи хушамачӗ Ефимова 1936 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗпе ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсенче иртнӗ. Вӑрҫӑ умӗн ашшӗ чирлесе пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Виҫӗ ывӑлӗпе хӗрне амӑшӗ пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Ачаран пурнӑҫ тути-масине туйма тивнӗ. Вунултӑ ҫултанпа колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 40 ҫул ытла. Ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ, сӑнӳкерчӗке Хисеп хӑми ҫинче вырӑн тупнӑ. Вунтӑхӑр ҫулта Михаил Яковлевичпа мӑшӑрланса сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Виҫӗ ывӑлпа пилӗк хӗре тивӗҫлӗ воспитани пама пултарнӑ. Мӑшӑрӗпе туслӑ пурӑннӑ, хурлӑха та, савӑнӑҫа та ҫурмаран пайланӑ. Ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Анчах шел пулин те нумаях пулмасть атте ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Валентина Ефимовнӑн 26 мӑнук тата 15 кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулин те час-часах асламӑшӗ, кукамӑшӗ патне ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Ырӑ сӑмах каласа йӑпатма пӗлеҫҫӗ. Валентина Прохоровна Тутарстан Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Йӑвашкел ялӗнче Виталий кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Ял-йышра хисепре анне, килте те пушӑ лармасть. Хуҫалӑхра пулӑшма тӑрӑшать. Кирлӗ вӑхӑтра сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Эпир ачисем Валентина Прохоровнӑна 81 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, пире ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, лӑпканӑшӑн. Эпир сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх. Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Пин-пин юрӑ ян-ян юхтӑр, пӗтӗм тӗнче тӑрӑшшипе. Паянхи кун асра юлтӑр телекуравҫӑсем тӑрӑшнипе. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫыннӑрсене савӑнтарнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Хисеплӗ телекуравҫӑсем сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Анчах та ҫук-ҫук сывпуллашмастпӑр. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан сакӑр сакӑр 201-ре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.